لە هەرکوێکەن و بینەری زوو منم کاتان باش. لە ڕۆژاڤای کوردستان ئەمڕۆ هەواڵیان پێشهاتی خۆش هەبوو، گوایە کارەکانی کۆنگرەی نیشتیمانی کوردی، ئەوەی کە کورد لە ڕۆژاڤای کوردستان بەنیازە لە ڕێی ئەم کۆنگرەیەوە جۆرێک لە یەک دەنگی و پاکێجێکی سیاسی ئیداری دیاری کراو لە کۆنگرەکەەوە بێنێتە دەرێ بۆی بیبا لەگەڵ دیمەشق گفتوگۆی لەبارەوە بکە. ئەم کۆنگرەیە ئیتر پێم وابێ سەر و کارەکانی تەواو بوون و قسەیەکەی لەبارەیەوەی لە 18 مانگ کۆنگرەکە ببەسترێ. تەخیر بوو بەڵێ، دواکەوت بەڵێ، بەڵام بە دڵنیاییەوە گرنگە ئەوەی کە گەیشتوون بە ئەوەی کۆنگرەکەی تر تەواو ببێەوە. پێش دەچێ ڕاستیەکەی کورد لە ڕۆژاڤای کوردستان یەک وەرەقەیان هەندێک وەرەقی دیاریکراو ببەنە کۆنگرەکەوە، لەسەر یەک بەرنامەی سیاسی دیاریکراو دواتر ڕێک بکەون لە کۆنگرەکە بیهێنە دەرێ. ئەمانە هەمووی ئاماژەن بۆی کە دەکرێ ناکۆکیەکانی نێوان هێزە کوردیەکانی ڕۆژاڤای کوردستان، بە تایبەت ئەوانەی پێنەکەیان پێدەگوترێ و پێکێنەری ئیداری خۆسەرن یان مەسەدەن دیموکرات لەگەڵ ئەنەکەسە، ئیتر ئەم با بڵین خاڵە ناکۆکانە ڕاستیەکەی وردە وردە کەم بوو بێتنەوە و هیچ نەبێت لەسەر پرسە جەوهریەکان ئیتر جۆرێک لە نزیکی هەبێ بۆی بتوانن بەیەکگرتوویی بچنە دیمەشق و گفتوگۆ بکەن. بەڵام ڕاستیەکەی ئەم کۆنگرەی نیشتیمانی کوردیە کاتێکەوە بۆ وەرەقێکی دیاریکراو بێتە دەرەوە و بیکا بە پاکێجێکی دیاریکراوی سیاسی و ڕەهەندەکانی دیکەش بە دڵنیاییەوە بچێ گفتوگۆی لەگەڵ دیمەشق پێ بکە، ئەی ئەگەر وا بێ ڕێککەوتنەکەی هەسەدە و با بڵێین بە دیاریکراوی مەزڵوم عەبدی و ئەحمەد شەرعچی کە لە 10/3 ڕابردوو کران و لانی کەم هەندێک پرسی تایبەت بە سەربازی وردە وردای تر جێبەجێکرێن لە چوارچێوەی ئەو ڕێککەوتنەیە، جۆرێک لە ناکۆکی دروست نابێ لە نێوان ئەم ڕێککەوتنەی پێشتر بەڕێز عەبدی لەگەڵ ئەحمەد شەرع کردوێتی لەگەڵ ئەو پاکێجە سیاسیەی کە کورد بەنیازە لە چوارچەوەی کۆنگرەی نیشتیمانی کوردیە لی بێتە دەرێ یان نا. ڕاستیەکەی مەترسیەک لەبارەی ئەوەی کە جۆرگە لە ناکۆکی هەبن پێدەچێ دوور بێ و ڕاستیەکەی ئەو ڕێککەوتنەی پێشتریش لەگەڵ دیمەشقا کراوە وردە وردە هەندێک تاڵەکانی وا جێبەجێکرێن. لە حەلەب بینیمان، لە ئەشرەفیە و شێخ مەقسود بینیمان، لە بەنداوی تشرین پێدەچێ ببینین. قسەیەک لەبارەی ئەگەری بینینی دەرەنجامەکانی ئەم ڕێککەوتنە لە عەفرین و لە گرێسپی و لە سەرێکانیش هەن. ئەمانە هەمووی پرسی باشن، بەڵام کە سەیریانەکەی زیاتر هەندێک لە وا دەبینرێ ڕەهەندێکی سەربازیان زیاتر هەیە. جا نازانم ئەمە باشە یان نا، کاتێ پرسەکان تایبەت بە ڕەهەندە سەربازیەکان خەریکە جێبەجێ بن، بەڵام ڕەهەندە سیاسیەکان ڕەهەندە ئیداریەکان هێشتان ماون بۆی لەگەڵ دیمەشقایەک لاییان بکەینەوە. من ئەم وامتانە ڕاستیەکەی ئیتر کۆکەمەوە لەگەڵ دوو میوانە گفتوگویانەکەم. وەلید چۆلی بەرپرسی گشتی پەیوەندیەکانی ناوەندی فوراتە بۆ لێکۆڵینەوە، بەڕێزیان لە قامیشلۆوە لە ڕۆژاڤای کوردستان لەگەڵمانن. نەواف خەلیل بەرپرسی ناوەندی کوردی بۆ لێکۆڵینەوە، بەڕێز نەواف لە بۆخۆمی ئەڵمانیاوە لەگەڵمایە. بەڕێز وەلید، بەڕێز نەواف، سڵاوتان لێبێ، هیوادارم زۆر زۆر باش بن. بەخێر بێن بۆ زووم. بەڕێز وەلید، لە ئێوە دەست پێ یەکەم. لە ڕۆژاڤای کوردستان کۆنگرەی نیشتیمانی کوردی بە دڵنیاییەوە تەسەورەکەم زانیاریت لەبارەیەوە هەبێت. تەواو هەموو شتێکی تەواو بووە و کۆنگرەکە بەسترێ لەم چەند ڕۆژەی داهاتووە؟ یعنی تشتێکی فەرمی دار نەکەتی و لێ تشتێک گۆک هەیە، ئاگاهی گۆک هەیە و داخیانیا برێز مەزلوم عەبدێژی بۆ گەو داخیانی دا بۆ یعنی ئەم مە ئەم گیان تەوافقەکێک بۆ ئەم وەختەکێژ بێ کۆنگری یعنی ئەشکەرە بکن، دیار بکن، ناگەرەک ئەو سبێ دیار ببێ بڕەنگەکی فەرمی. یعنی تشتێک گۆک هەیە گۆک ئەب کۆنگر دۆسیا دوای یا گۆک سووریە کارتێ ئانین. دۆسیا یەکەمی سەر ئاستا باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریا بوو یا گۆک پەیمانیا برێز مەزلوم عەبدێ گۆک بە ئەحمەد شەرع سەرۆکێ دەمکیێ سووریە ڕێ داخست 10 ئادارێ ده یا ئانا نها تشتێک گۆگاوێ گۆک هەنێ، یعنی بێتر ئەvê. Xwesteka Kurd e, yanî nirîna Kurd di pêşeroja Sûriyeyê de û mafê Kurd di destûra Sûriyeyê de û pêşeroja Sûriyeyê de. Niha ev e. Tiştê ku ev zan diyalog gelkî ser vêna dirêj kir yanî serê çar meha ev diyalog ser vê meselê dirêj dikir taybet di orta encûmena Kurdî de û di orta yanî partiyên PYNKê de. Niha dibîne qonaxa ku giyanê temam yanî ser ewa siyasî, belgeha siyasî, nerîna siyasî temametî giyane tu û nerînek jê derxistin. Nakokî hebû ser mesela kongir yanî ew ne ne nezelalîk hebû ser mesela kongir ku darkeve yanî negekî diyar bû. بمبورە بمبورە ناکۆکی لەسەر چی هەبوو بەڕێز وەلید؟ ناکۆکی لەسەر چی هەبوو؟ یعنی یعنی نها د بریاد 15 روژا د تخمین آمده او وی چاغه یعنی گیان بوک اشکره بکن یعنی عین د نوروزی وفرد یعنی 21 آدار وفرد دیار بو گرک اشکره ببایا یعنی بلگاها کردی یا هلوستاوینی هبش لێ هنکی ئەو یعنی ناکۆکی دەرکەتن مەسەلەیەک بۆ کۆنگر چێ ببی یا چێ نەبی. نها ئەو ژی زەلال بوو یعنی تەمامەتی هەردوو بەشی گیانە دوو بۆ کۆنگرەکی لە دارخینن بێ پێشەنگیا جێنرال مەزلوم عەبدێ پێشەنگیا وی نابێ و ئەف پارتiyên siyasî temametî ê milê rêveberiya xwe ser bi ya jî milên ê tedî bi hevpeymanin bi PYD'ê re û partiyên ê girêdayî meclisa navnetewî û hinek partiyên ê serbixwe jî ew jî hene. یانی بەڕێز وەلید مەسەلەی بەشداری ئەنەکەسە یەکلایی بۆتەوە لە کۆنگرەی نیشتیمانی کوردیا وایە تەواو؟ نا نا یعنی وێ وێ فەرمی یعنی ئەنەکەسێ گۆری دیار دبوو وێ فەرمی وێ حاضر ببێ و حتا دوێ کۆمیتە ئامادەکار دژی وێ جی بگرێ و di شاندا کوردی ئاگۆ یعنی دیالۆگێ بکە شامێرە وێ بەشداری وێ ژی ببێ تەمامەتی دیار بوو. لێ گۆری تێ دیار کرد بۆ 18 ئەیوانستانی کۆنگردار کەوێ حتا ئانا ئەشکەرە نەبوو یعنی ئەم نکارونا تهدید بکن کاگەلۆ پێش پێش بەهر پاش بەگەرێ هینا تهدید نەبووی سبێ گەرەک ئەو دیرۆکشی زەلال بڕاستی بۆ وێ ینی ئەم شتێک وەک هەبوون ناکۆکیەک وەک هەبوون ئەبوون ینی نەزێدەی وێ بوو. باش بەڕێز وەلید یەک پرس ڕاستیەکەی باست لە هەندێک ناکۆکی کرد یان ئەوەی کە ئەبوو لە دوای نەورۆز ئیتر بەستنی کۆنگرەکە ڕابگەێنرایە بەڵام تەخیر بوو دوا کەوت. بۆ ئەم دەبێت ئەم دەبێت هینکی زەلالتر بن بێ مەسەلێت مەسەلا دیالۆگێ دوو مەسەلا پێواژۆیە سیاسی تەمامەتی بۆ گەم بێتر بێت زەلال ڕاستە لەگۆری شۆپی ڕاستە ئەزانی یعنی هێشتا من دواتر دێمە سەر هەندێک پرسی دیکەش هەندێک قسەی بەڕێز مەزلوم عەبدیە ڕاستیەکەی ئەکرێ خوێندنەوەی جیاوازیان بۆ بکەین لەو بارەیەوە و بەڕاستی تا ئێستا هەندێک شت لەبارەی ڕۆژاڤای کوردستان لە نێوان پەیەدە و ئەنەکەسەیان پێنەکە و ئەنەکەسە هەستەکەی هێشتا نەگەیشتوونەتە ڕێکەوتنێکی دیاریکراو یان تێگەیشتنێکی دیاریکراو، دواتر وردیەکەمەوە، بەڵام تۆ پێم بڵێ ها وەرەقەیەک هەبوو لە بەینی پەیەنەکە و ئەنەکەسە کە واژۆ کرا یان پەیەدە و ئەنەکەسە تقریبا دوو هەفتە زیاتر لەمەو پێش ئەوە واژوو کرا، بەڵام هێشتان ڕاگەن ڕانەگەندراوە بە فەرمی. ئەمەش گرێدراوی ئەوەیە کە هێشتان بەشێک لە ناکۆکی هەیە لە تێڕوانینەکانە؟ نها یعنی ez dixwazim pê diyar bikim yani ev pê pirsa te texmîna min girêdayî yani ev mesela proseya siyasî temametî bi hevdû girtî ye yani hem ji alîkî di nav netewî hem ji alîkî di heremî ye bandorê gok hene ya jî ê fail gok tê de bi taybet yani Amerîkayî û Yekîtiya Ewropa bi taybet jî Yekîtiya Ewropa jî esas Ferensa pêşengiya vêna dike wek yanî rolek wê gelekî giring tê de yî. Niha em ji bîr nekin ku proseya aştiyê li Bakurê Kurdistanê jî yanî li Tirkiyê ev prose jî rolek wêna heyî û tevî wêna Başûrê Kurdistanê wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan ew jî bandorek wana heye. Yanî em dibêjin temametî وەک عەمەلیک سیاسی موتەکامل یان ئەv عەمەلی گه کێمانێ dikeve kîjan alî din pirsgirêk derdikeve. Yanî çima ev dirêj kire mesele cînaşê di me dî lewaz dibû yanî ev diyalog bi xwe lewaz dibû. Rast e. Yanî em wek te got em dizanin ku nerîna siyasî ji Newrozê hazir e. Tiştê ku heyî kelemê ku derdiketin ev bûn yanî. Niha projeya aştiyê tê diyarkirin ku di Tirkiyê de hinkî nermayî derbas dibi yanî bê astengî hinkî astengiyê wê hinkî sivik bûne. Niha tiştê ku heyî bûyerê ku di îtîfaqiyatê ku bi qesed bi Sûriyê re jî bi hikûmeta Sûriyê re desthilatdara Sûriyê re ku hat emzekirin û gavê pratîkê ku tê hate kirin mesela Şêx Meqsûd û îro li li bendava Tişrînê ku hat lidarxistin yanî pêşveçûnên ku çêbûn evana bi temametî ku Tirkiye yanî helwesta xwe دێمە سەر تورکیا بەڕێز وەلید دێمە سەر تورکیا بە تایبەت باسی تورکیاکەین ڕاستیەکەی بەڵام هەڤاڵ نەواف خەلیل دێمە لای تۆ گرنگە ئەوەی کە ئیتر وا خەریکە ڕووناکیەک لەبارەی کۆنگرەی نیشتیمانی کوردی ئەبینین تۆ پێت وایە مادەم گەیشتوون بەوەی کە ئیتر تەنها کاتی کۆنگرەکە دیاری بکرێ ئیتر پرسە ناکۆکەکان لە بینی پێنەکە و ئەنەکەسە یەکلا بوونەتەوە هیچ شتی وا نەماوە بۆ ئەوەی کە ببێ بە بەربەست لە بەردەم کۆنگرەکە یان نەخێر وەکو هەڤاڵ وەلید وتی ڕاستیەکەی ئەبوو دوای نەورۆز ئیتر کۆنگرەکە خەت و خاڵی دەرکەوتایە بەڵام نا تەخیر بووە تا ئێستا دوا کەوتووە. دەم باش بۆ تە و ji bo rêzdar Welîd Çolî û hemû temaşevan û bînera. Tenê destpêkê dixwazim vê bêjim, nirxandina rast, helsengandin bi şêweyekî rast ew e kare merov bibe ser bigihîne encamekê serkeftî. Ne tenê rejîm hilweşiya, rejîm hilweşiya, îtîlaf hilweşiya û ew bû sedem gêdî ew pirsgirêkê di navbera PNK û ENKS de rabin û dest bi qonaxekê nêh bê kirin. Ana di Sûrî tevî de yek alî tenê heye hikûmeta şera pê rûdinê serî bi serî û pêr peyman emze dike. Ew jî fermandarê Hêzê Sûriya Demokratîk û merhela bê jî Rêveberiya Xweser e. Tiştê çêdibin di navbera PNK û ENKS de ne girêdayî gi pev rûnên, ne girêdayî civînê gi pev rûnên, ko bibin û duwatir yan jî duwayî yek kaxeta hevbeş hebe. Ji ber wê ne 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 tehalifekî ne karekî întîxabî bê kirin. Hinek li li tiştên hene ne gelek mezin in di baweriya min de. Ev ev aliyê siyasî wê li hev rûnin, dîtinekî hevbeş deynin ji bo yî pêşeroja pirsa Kurd di hemû Sûriyê de û ji bo yî şêweyê Sûriya bi giştî ji ber em ê di hundirê vê dewletê de bin. ئەمە بۆ گرنگ نییە، ئەمە بۆ شتێکی گەورە نییە، گەر کۆنگرەیەک ڕاستییەکەی هێزە کوردییەکانی ڕۆژاڤای کوردستان سەرباری جیاوازییەکان بچنە ناو کۆنگرەکە بە یەک وەرەقەی هاوبەش بێنە دەرەوە، یەک وەرەقەی کوردی کوردستانی، ئەمە بۆ گرنگ نییە، بۆ هەنگاوێکی گرنگ نییە؟ نا بێگومان gelek girîng e. Ez ez dibêjim ez ne nakokî ne li ser kaxetê ye. Hinek tiştin din in. Ez bawer dikim ew jî ئەدەی چین ناکۆکیەکان چین بەڕێز نەواف؟ Na ez dixwazim li ser kaxetê bêjim û bêm ser wê meselê. Baş e, baş. Merov belkî navê belkî navê nakokî jî mezin be. Lê yek ji tiştê girîng û stratejî ji bo Kurda piştî 102 sala ji peymana Lozan, piştî sed û çend sala ji damezrandina dewleta Sûrî, piştî nêzîka 70 salî serxwebûna Sûrî derketina Fransa, carekê derfetekî dîrokî di destê Kurda de çêdibe Bi pev re rûnin, dîtinekî hevbeş deynin ji bo mesela kurdî û ji bo Sûrî giştî jî. Ji ber wek got em ê di hundirê vê dewletê de bi pev re bijîn, gerekî hewldanê Kurda wê hebin ji bo yî navend jî demokratîk be. Tê bîra we û temaşevana li Başûrê Kurdistanê di demekê de digot otonomî, digot demokratî ji bo Iraqê, û otonomiyek rast ji bo Kurdistanê. Yanî demokratiyeta Iraqê berî berî mafê Kurda û ji ber her du pev girêdayîne. Ne nakokî, dîtinên cewaz hene, ên cuda hene. Kî hazir bibe, gelo civata sivîl hazir bibe, akademîsyen hazir bibin, hebûna jinê wekî keyanên siyasî û ê de hazir bibin. Hêvî dikim ew jî ev nakokî rabin. Yek Her kes ana hebûna Qesed bînibê çawa ye, rêvebiriya xwe ser çiqa xwe ragirtî ye, piştgirtiya Amerîkî û Fransîya wek Kakolît got heye, li Bakurê Kurdistanê gav tên avêtin û ew jî bandora xwe rasterast li li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dikin. Piştgirtiyekî Kurdistanî ji aliyê Partiya Karkerê Kurdistan de, ji aliyê Partî Demokratî Kurdistanê, Yekîtî Niştimanî û her wiha hêzên siyasî li Başûrê Kurdistanê. û li Bakur û Rojhilatê Kurdistanê jî vê heye. Ev yekitiya Kurdî li Rojava çê bibe û ev kaxit bên pêşkêşkirin û mafê Kurda di destûrê bingehîn de yê dewleta Sûrî bê çespandin, çawa Başûrê Kurdistanê destkeftîkî Kurdistanî ye, Rojava jî ew ئینجا بیرێ نەچێ بیرێ نەچێ بەڕێز نەواف خەلیل. باسی باسی خاڵەکان یان مەسەلەن ئەو وەرەقەیی کە کورد لە ڕۆژاڤای کوردستان بەنیازە لە کۆنگرەکەیە بە یەکگرتووی بێنێتە دەرەوە وەرەقە سیاسیەکە لە ڕووی ئیداریەوە لە ڕووی سیاسیەوە داوای چی بۆ کوردەکە هیچ دیارە لەو بارەیەوە؟ یا سەرەکە بێ دێتایا تەفاسیلە مرۆ بەحس بکە یا سەرەکە هەبوونا کوردا bi şêweyekî çespandina Kurd û mafê Kurd di destûrê bingehê Sûrî de û ev dewlet ne dewletekî navendî bi wekî gijgava ji 1946 ji gava Fransa derketiye ev dewlet navendî navendî tê rêvebirin û ew jî bû sedemê rojekê bê û gelê Sûrî li hemberî rejîma Be'es rabû Beşar Esed bireve. Dîsa ya sereke destûrê bingehîn di mafê Kurda hebûna Kurda pê çespandin, ji ber hebûna Kurda heta vê kêlikê ne destûrê Sûrî berê dû ne niha tune bê çespandin û mafê gelê Kurd jî di wê dikê de bê qebûlkirin. Aliyên Kurdî aliyên siyasî nakokî di vê derbarê tune ne. Hemû Kurd yekdeng in vê dikê. Partiyên siyasî, civata sivîl, akademîsyen, xelkê şeqam û sikak û kolanê giş yekdeng in vê derbarê. Di ji bo wê jî wê geherin Şamê wek yekdeng wê herin Şamê û li pişt wa jî heta kesên kesê di Bakur Rojhilatê Sûrî de jî ew jî dixwazin nema dixwazin wek berê dewletekî navendî kesekî bê ji deverê di wa dest ئینجا پێم بڵێ لەبارەی لەبارەی شێوازی ناناوەندی بوون لامەرکەزیەتی سووریا ئەو شێوازی حکومەی کە بۆ ڕۆژاڤای کوردستان ئەویسترێ ناکۆکی هەیە یان نا چونکە ڕاستیەکەی من پێم وابێ ناکۆکی هەیە و دواتر دێمە سەری چۆن. نا باوەڕ ناکەم ناکۆکیت ڤێ دەربارێت هەبن تەدی وەختێ تەر تەفاوتێ ت بکێ بەلکی تەدی تشتێ هەری مافێ خوەی رەوا ت دخوازی جا دوێ دە وێ دە وێ ئالیێ تیقەنی ئالیێ دە وێ چاوا سەر ئتیفاق ببێ یانی جارنا تێ بەحسا فێدرالێت تێ کردن بەحسا نەناڤەندی حکوومەتەکی نەناڤەندی تێ کردن ئیجا تشتەکی دژ هەیە تەدی هەبوونا کوردا نە li Rojavayê Kurdistanê tenê heye, hebûna Kurda li Heleb jî wek hûn dizanin heye, hebûna Kurda li Şam jî heye. Yanî ji bo li jî gerekî Kurd wek netewek bên qebûlkirin û ba Rojavayê Kurdistanê şêweyê rêvebirina wê bi rengekî cuda gi Kurd karibin dê bin gi federaliyet be yan jî gi rêvebiriyekî nenavendî be ji bo yî hemû Sûrî yan jî دواتر ئەگەر بیرم نەچێ لێتە پرسم بزانم تۆ لەگەڵ کامیانای؟ چونکە هەم باسی فیدرالی ئەکرێ هەم باسی فۆڕمی دیکەی لامەرکەزیش ئەکرێ بۆ ڕۆژاڤای کوردستان. بەڵام بەڕێز وەلید چۆلی دێمەوە لای تۆ، هیچ زانیارییەک هەیە لەبارەی ئێوە کە ئەو وەرەقە کوردیەی هێزە کوردیەکان لە ڕۆژاڤای کوردستان بەنیازن لە چوارچێوەی کۆنگرەی نیشتیمانی کوردیە پێی بێنە دەرەوە، مەسەلەن هێڵە سەرەکییەکانی چییە بن؟ لەبارەی سووریاوە، لەبارەی مافی کوردەوە، لەبارەی لامەرکەزی و مەسەلەی فیدرالیەت و پرسەکانی دیکە، پێدەچێ کورد لە ڕێگەی کۆنگرە نیشتیمانییەکەیەوە داوای چی بکات؟ یانی niha li gorî ku be heta me ew rapirsî jî me çêkirin ji bo vê meselê û yanî bi taybet me ew pirs da me yanî sê xeyar da navendî ya nenavendî û ya jî federalî yanî beriya dorahîvekê me ev wek rapirsînekê me çêkir ser asta Sûriyê giştî û heta yanî vekirî ew rapirsî. Texmîna min li dor 5000 yanî heya giya dor 6000 insan ew dengê xwe dan serê sedî not û not û heşt texmîna not û heft texmîna min de federaliyet dixwestin wek musteleh federaliyet bi kar tanî niha mesele ne yanî ئەوەم بەلاوە گرنگە بەڕێز بەڕێز وەلید ئەوەم ئەوەم بەلاوە گرنگە sample ی توێژینەوەکە ئەو 5000 6000 ئەوەی ئێڵی هەموو سووریا بوو، بە دیمەشقیشەوە، بە شوێنەکانی دیکەیشەوە؟ Me belav kir، me belav kir. Ev elektironî hat belavkirin li Şamê û heta me şand ji ber ava Şamê re, ji ber ava Sûriyê re û çû ji ji ewê re, ji Swêda re jî çû û Şamê temametî parêzgehê Sûriyê bi giştî re çûn ev ev rapirsî. Di encam de yanî ev da niha me taybet nexistî destê kesî de ev wek elektronî vekirî bû. Ji bo wê ez dibêjim yanî niha mesele çi ye? Yanî mesela musteleh bikaranîna vî mustelehî wek federaliyet û heta îtîhadiyet. بە عەرەبی یانی تێ گوتن ئەو ژی یانی وەک یانی وەک بێ شەریحات یا ژی نوخباک عەرەبی هەیە هینکی ئەو بەرماهیە بەعسن و بەرماهیە شۆفینیا بەعسن وێنا gelekî terwîj dikin dibêjî ev vaya parçekirinê wê nerînê terwîj dikin di nav civakê de di nav civaka Sûrî temametî parçekirin di naskirin. Ji bo wê yanî ev destadara Sûriyê jî dibêje hinkî giran yanî Ehmed Şerh bi xwe jî dibêje ser zimanê dibêje yanî ev mustelehê federaliyetê giran e ser me mumkin e em mafê Kurda tiştekî zêdeyî wê jî em bidin lê di bin vî mustelehî de hinkî giran e bi me. Niha em jî Kurd çi dinerin yanî em naverokê dinerin. Yanî bikaranîna musteleh ne gelkî pêwîst e wek ku di pratîkê tu pêk bînî. Di pratîkê de çi tê? Na mafê te yî aborî got yanî Axir bes bes berez welîd xwe berez welîd. Mafê te yî îdarî bê parastin. Berez welîd. Mafê te yî eskerî leşkerî Rûne bê parastin ev e yani coğrafî bê parastin ev e. A de تۆ من یەک پرسیارەکەم دەسەڵاتێک و ڕاستیەکەی بەشێک لە کۆمەڵگەی سووریش ئامادە نەبێ وشەی فیدرالی قبوڵ بکە چۆن ئامادابێ لە ڕووی عملیەوە دەسەڵاتێکی لامەرکەزی بۆ سووریا قبوڵ بکا و ماف و دەسەڵات با بە ناوچەکانی دیکەی سووریا لە نمونەی ڕۆژاڤای کوردستان. ئەو وشەیەک چەمکێکی پێ قبوڵ نەکرێت چۆن ئەتوانێ بە عەمەلی بە کردارکردنی چەمکەکە قبوڵ بکا؟ یانی باوەریا من دێ وە نیقاش گەلکی سەر وێنا ببێ چبکی برێز مەزلوم ژی ئیرۆ داخویانیک دا دبێ مەسەلێ دگۆ یانی گۆ ئێمە ئەم وەک رێڤەبەریک یانی چاوا ژێر دبێژن مەحەلی یانی ئەو مەحەلی ژی گەلکی فرەی بڕاستی یانی تە نکارت تەهدید بکە بێژی بێ ئەم مەحەلی مەسەلەن بچووک یا مەزن یانی مەجالا مەحەلیەتی هەی حەتا فدرالیەتی بێژی درێ خۆی لێ ئەو خۆش دبێژیت بێ نەرینا پارتیە سیاسی تەمامەتی والی فدرالیەتێ تر نها سوریه چ دخوازێ یعنی دەسەلاتدارا سوریه دەسەلاتداریا سوریه li gorî çalakiyên ku kirin yanî civaka Nesir dest pê kir heta Kongrê ê Sûrî ê ku tê diyarkirin wek netewî tê naskirin heta elana destûrî heta ava teşkîla dewleta hikûmetê ku dawî de dar xistin temametî navendtiya wê ji a berê hîn eşktirê ye. Niha ême em bêtir bi alî çi der em dibêjin di pratîkê de Tiştên hene gavin tên avêtin erênî ne yanî. Karê wê ku di mesela Şêx Mexsûd di Eşrefiyê de hatin avêtin erênî ne. Lê di di ewê de di eşkerekirinê de di di resmiyetê de heta ana xwe nedayî ber yanî hikûmeta Şamê heta ana bi rengekî resmî fermî diyar nekirî negotî ka ez ê çi rengî em dixwazin em bidin. Ana em ê cem me ne ino ew bidin me. ئێسەی ئێسە یەک پرس بۆ من گرنگە بەڕێز وەلید بەڕێز وەلید چۆلی یەک پرس بۆ من گرنگە لە چوارچێوەی کۆنگرە نیشتیمانیە کوردیەکە پێت وایە بە یەک چەمکی دیاریکراو لە بارەی لامەرکەزی و فیدرالی و نازانم چی و چی ئەوانی دیکە بە یەک چەمک و تێگەیشتنی دیاریکراو لە کۆنگرەکەی نەدەرێ یان نە پێدەچێ بە فۆرمی دیاریکراوی بە چەمکی دیاریکراو ئەو وەسیقا وان من نەدیتی تەمامەتی لێ di باوەرییا min li gorî nîqaşek em wan dikin û em wan dibînin تەمامەتی بێتر هەگەر فدرالیەت ژێ بکەوێ وێ تێکەڤنە ناڤەندتیا سیاسی دێ. یانی مافێ سیاسی دیش تێ بێ تەسبیت کردن وێ ئەڤ بت باوەریا من. ڕوونە سپاست دەکەم بەڕێز نەواف. حەقیقەت من بۆیە پێدەچێت لەسەر پرسی مەسەلەی سیستمە ئیداریەکە یان سیستمە حکومڕانیەکەی سووریا و ئەوەی بەر ڕۆژاڤای کوردستانەکەوێ ئەوەستم چونکە گرنگە پرسێکی گرنگە ئەمڕۆ مەزلوم عەبدی ئەڵێ لە ئەڵێ حوکمێکی محەلی با بڵێین دەسەڵاتێکی ناوخۆییمان ئەوێت لە سووریا ئەمەش لەگەڵ دیمەشقا گفتوگۆکەین بەڵام لە بەشێکی تری قسەکانی ئەڵێ هەندێک لایەنی کوردی سوورن لەسەر فیدرالی ئێمە وا تێبگەین کە لەبارەی فیدرالی و لامەرکەزی و پرسەکانی دیکەوە حوکمی خۆسەری ئەگەر وای ناو بنێم هێشتان جۆرێک لە ناکۆکی لە ناو کوردا هەیە لە نێو هێزە کوردیەکانا هەیە و پێدەچێ کۆنگرە نیشتیمانیەکەش ئەمە یەکلایی نەکاتەوە یان نا کۆنگرەی نیشتیمانی ئەم پرسە یەکلایی ئەکاتەوە تەواو. نا نا نە ناکۆکیە دیتنێن جێواز هەنە لێ ئەتخوازم vê vê ji te û temaşevanan re bêjim. Ez bi çi re me? Ez pê re me Gi dewleta Sûrî nih gelê Kurd qebûl bike wek netewekî û mafê wî gelî di destûrê de bike biçespîne, hebûna Kurda li perlemanê Sûrî hebe, hebûna Kurda wek Kurd ne bi eslê xwe Kurd, wek Kurd di hikûmeta Sûrî de hebe, di wezareta derve de hebe, Di her deverê Sûrî de wekî çawa niha Başûrê Kurdistanê cîna de geheyî û kêmanî ji hebin em ji wê ji aliyê erênî û neyênî fêde bikin. Navê bibe çi di dîtina min de ne pirsgirêkekî mezin e. Yanî wek gel ez dizanim Kurdê Rojava û Sûriyê dixwazin navê vê federaliyet be lê dîtina min de ya sereke naverok e. Naverok wek min got tiştê hene bê qebûlkirin. Kurd di destûrê Sûrî de bên qebûlkirin, mafê Kurdan bê qebûlkirin, hevparê hikûmeta Şamê bin û ev hikûmeta nenavendî beşekî tişt di destê wê de ne wekî Wizareta Derve, em bêjin karê derve Kurd jî tê de bin dê karê derve bi yê parastinê bi û hêzê Sûriyê Demokratîk taybetmendiyê ku hebe û taybetmendiyekî devera Rojavayê Kurdistanê hebe. Bêguman îcar tiştê dî jî meseleyê perwerde û meseleyê di ev jî mijarin din in. Nav gerek nebe pirsgirêk. Yanî nermbûnik vê derbarê باش hebe. بەڵام پێت وایە لە کۆنگرەکە بە یەک ناوی دیاری کراو دێنە دەرەوە جا فیدرالیە یان ئەوەی دیکەیە کە هەڤاڵ وەلید ڕاستیەکەی وتی مافی سیاسی و چوزانم ئەوەی هەڤاڵ مەزلوم عەبدی ئەیڵێ حکومێکی محەلی با بڵێین دەسەڵاتێکی ناوخۆیی. دواجار کۆنگرەی نیشتیمانی کوردی لەسەر چەمکێکی دیاریکراو دێتە دەرەوە. ئەرێ یانی لەسەر چ اتفاقی بکن نایێ واتەیە و معنایا گ حکومەتا ناڤندی قەول بکەی بەر حکومەتا ناڤندی ئەساسەن ئێ گ حوکم دکن حەتانا یانی تەv گ hinek dîtinê xwe guhartin heta ji goma xwe hel kiriye lê em zanin ev cemaetê گ li Şamê desthilatdar in cemaetên selefî ne cîhadî ne û em dizanîn jî dewletê derdor jî dirawse wekî Tirkiyê Bêguman wê hewl bide ku ev tişt pêk neyê. Ji bo ku mirov xwe ji vê meselê rizgar bike wê kaxeteke hevbeş hebe. Ew kaxeta hevbeş mumkin e yanî li hev bikin partiyên siyasî bêjin em federaliyetê dixwazin lê piştî ew kaxeta hevbeş çêbibe di aliyê aliyên siyasî de û civata sivîl û piştgirtiyek herin Şamê îca li ser wê kaxetê guftûgo bikin wê navê bimîne federalî yan jî rêveberiya nenavendiya siyasî ê de ya sereke Mafê Kurd û çespandina wê di destûrê bingehîn de bê kirin û ev destkeftiyê gi bi qurbaniyên mezin û bi qehremaniyên bêhempa gi hatine kirin bên parastin û ew jî bibe palpişt bi palpiştiya جا تۆ تۆ یەک شتم پێ بڵێ بەڕێز نەواف خەلیل یەک شتم پێ بڵێ ڕێککەوتنێکی ئەوەی دەیسێ لە نێوان جەنڕاڵ مەزلوم و ئەحمەد شەرعا هەیە ئەو وەرەقە سیاسی لە کۆنگرەی نیشتیمانیا دێتە دەرەوە هیچ جۆرێک لە ناکۆکی یان بەرکەوتن یان چوزانم ئەو ڕێککەوتنەی پێشتری بەڕێز عەبدی لەگەڵ شەرع ئەسڕێتەوە یان نەخێر ئەم کاری خۆی بەردەوامەکە لە ڕێگەی لیژنەکانەوە و وەڕەقەکەشە بێ بە بە ڕەچەتەیەکی سیاسی و گفتوگۆی پێکرێ لەگەڵ دیمەشقا. نا بەشێک هەیە گرێدای قەسەد وەکی نمونە وێ چاوا قەسەد ببێ بەشەکیش ئارتێشا سوری وێ نە حەل ببێ وێ چاوا دەمج ببێ بەشەکی د وەختێ بەحسا پێک جڤا بەحسا پێکهاتەیە کورد و مافێ دەستوری بنگەهین دێ جا ئەو کاغەتەک یانجی وەرەقەیەکی تەفسیلی وێ کۆنگرا نیشتمانی دەینێ و هەرە ئەو ئیتیفاق dibe hêz ji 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 kaxeta ku derkeve ji civîna Kongrê Niştimanî re û Kongrê Niştimanî jî dibe hêz ji Qesed re. Kongrê Niştimanî wextê ku dire Şamê hêzeke leşkerî li piştê ne tenê yanî hêzek leşkerî mezin heye û ew hêza leşkerî piştgirtiya koalîsyona navnetewî heye û û piştgirtiyekî Kurdistanî Em bêhempa ji ji Qesed jî heye. Yanî wextê tu diri Şamê hêza te heye û rêvebiriya te heye û tu jî diri wê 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 wa kaxetê xwe li ser masê li beramberî kesê gil Şamê hukum dike tu datîne lê bi hedefê ku tu bigê çareseriyekê ne nakokiya kwîr bike. ڕوونە هەڤاڵنەوە وەلید چۆلی ڕاستیەکەی با هەندێک لەبارەی ئیتر وردە وردە ڕێکەوتنەکەی دەی سێ وا جێبەجێ کرێ لە هەندێک شوێنی دیاریکراو لە حەلەب بینیمان ڕاستیەکەی لە ئەشرەفیە و شێخ مەخسود لە بەنداوی تشرین خەریکە ئەی بینین تۆ پێم بڵێ خەریکە با بڵین بە دۆخی ڕۆژاڤای کوردستانەوە جێبەجێکردنی ڕێککەوتنەکە دەرەکەوێ دۆخەکان هێورترە بنەوە هێرشەکانی تورکیا و گروپە چەکدارەکان کەمترە بن هەستەکەن خەریکە ڕێکەوتنەکە ئیتر بناغەیەک ئەگرێ؟ یعنی نها رەوشا حەلەبێ ئەساسەن di baweriya min de gavin tên avêtin. Niha ew ê komîtenîk taybet wê komîte çêbibin ji bo. Mesela penaberê Efrînê bi xwe jî yanî gerek komîte çêbibin û ji bo Serêkanî û Girê Spî jî ew komîta taybet û ji bo vanê penaberê gokherin wê çêbibin. Ha ser meseleyê ço bo çeteyê û li wê dekê yanî ê ku Tirkiye bi lê dayîne ewana bi temametî dirên pêşiya wan ya yê xwe ew bikin wê xwe hel bikin bi temametî û belkî ji rewşa eskerî û siyasî bi temametî jî mumkin derkeve. Yanî ev dîs jî em çi vedigerîn? Dîs em Tirkiye vedigerîn. Çimkî êk ew himêz kirine Tirkiye ew himêz kirine. Yanî êk wan diparêze Tirkiye wan diparêze. Niha ka bê rewşa pêşeroja Tirkiye û ev diyaloga ku Tirkiye çêdibe ka bo digê çi astê digê çi merhelê. Ne ji bo wilo me destpêkê got me got meseleyan giş me dû girêdayî. Ana yanî rêkeftina gog heyî mumkin e astengiya bibî. Yanî îro di ekranê ew ê di ragihandina TRT de a erebî yanî diyar dikir eşkere digot trola YPG bayê xwe jê dikişîne û li wê dike li wê wê herêmê de yanî yanî ew ê wan nûçegihanê wan eşkere navê trolê van dikin. Beş ev pirsgirêkek yanî mumkin e wir dijî heta وەڵا هەر ئەوە نا هەر ئەوە نا بەڕێز وەلی چۆلی یعنی ئەوەی کە سەرنجە لای من بۆ نمونە ئەمڕۆ هەڤاڵ مەزلوم عەبدی لە چاوپێکەوتنەکەیا پێم وابێ لەگەڵ مۆنیتەر بوو ئەڵێ هێزەکانی دیمەشق ئەوانەی ئەحمەد شەرع لە لە بەنداوی تشرین دێنە نێوان هێزەکانی هەسەدە و ئەو گروپانەی دیکەی کە تورکیا با بڵین سەر بە تورکیان ئێ ئەمە بەو مانایە یەت کە بەڕاستی هێشتان تورکیا پێدەچێ نیگەرانی هەبێ و بە تەواتی لەگەڵ ڕێککەوتنەکەی نێوان هەسەدە و ئەحمەد شەرعە نەبێ لە کاتێکە ئێمە وا تێگەیشتوین ئەگەر ئەگەر دیمەشق ڕێککەوتنێ لەگەڵ هەسەدەیا بکە بە دڵنیاییەوە بە ئۆکەی تورکیا کردوێتی. نا ئەڤ یعنی ناوبێنکارییا ئەمریکا بوو وەک ئەم بزانێ زێ تەحالف ئەساسەن بێ مەیەت جی هات و جڤات وێ دەکێ داد خستن و تشتێ گۆک هەبوو تفاقا گۆک هەبوو گۆک ئەشکەرە بوو ژی یعنی ئەو تفاق ئەساسەن وێ یعنی هێزێن ترکیه و ئەو ئەوێ پێ گرێداینێ چەتەیە گۆ پێ گرێداین ئەوانە وێ شەر بسەکرین ترکیه ژی شەرێ ئەزمانی گەرەک بسەکنین سەر وێ هەرێمێ تەمامەتی و حتا سەر کوبانێ ژی یعنی ئەv مەسەلە نە تەنێ دوێ هەرێمێ تەنێ یعنی سینۆر گشتی یعنی حتا دێرکێ گەرەک بکشین یعنی لە گۆری گەم زانیاریە گۆ هەنێ یعنی دەوریاتێ هەبەش دۆرتا هێزên یعنی هێزê تەحالف و قەسەدێ دگۆ بمەشینن بڕێخینن لەسەر بیسینە سەراسەری سینۆریان. یعنی تورکیا تورکیا ئەو ڕێککەوتنەی بە دڵ نییە تورکیا و جم و جوڵانەی بە دڵ نییە تورکیا ئەوەی کە وای کرد ئێ بڵین ئەمریکا وای کرد هەسەدە بەڕز عەبدی و ئەحمەد شەرع ڕێک بکەون تورکیا دەرەنجامەکانی بە دڵ نییە تا ئێستا؟ ئەنجامێ وێ یانی ئەنجامێ وێ و تشتێک وەک هەبوو ئەو ڕێککەفتنا گۆک هەبوو ژی ئاساسە پێشەنگیا ئەمریکا بوو یانی بە ئالیکار بێ ناوبێنکاریا ئەمریکا بوو شتێک وەک هەبوو یانی نەمومکنە گو قەسەدێ ئەوێ بکە بێ ناوبێنکاری بێ دەمانات هەبن ئەمریکا و فەرەنسا ئێ یەکەمین دبێ مەسەلێ دەبوون و ئاڤا گۆک چێ بوو ژی دێ بەنداڤا چینێ ژی گۆک چێ بوو و تشتێک وەک هەنک تەمامەتی ئەمریکا سورەت دەی و فەرەنسا و ئەوێ یەکتیا ئەوروپا تەمامەتی ئەم ژبیر دەکەن یانی ڕۆلەک ئیسرائیل ژی دبێ مەسەلێ دەی ڕۆلەک هەیە یعنی ئەم بەرا ئەم هیکی جرئەت بێ مەسەلێ. ئەی کێ پاڵی بە دیمەشقەوە ناو ڕێکەوتنە بکا؟ ئەوە ڕوونە ئەمریکا مەسەلەن لەگەڵ هەسەدەیا خەریک بووە فەڕەنسا و ئەوانە. ئەی کێ تورکیا پاڵی بە دیمەشقەوە نەناوە؟ ئەتخوازم بێ بێژم دام یعنی ئیسرائیل ئانا نەکەتبایە نەکەتبایە دۆسیای سووری دەبێ پشتی هەلوشاندنا ئەسد ڕەنگێکی فەرمی نەکەتبایە ئەف پێشڤەچوو گشت چێ نەدبوون یعنی ئەف تەتەورات گشت چێ نەدبوون تایبەتی یعنی نها ناکۆکی ئۆرتاوی تورکیە دەکی بلند بوون تورکیەش بۆ وێژی ئەساسەن دیالۆگا خۆی هندرین لە پێش دخینێ و مەسەلا ئاگربەستێکی ممکنە لە دار خینە و یعنی دەرینا خۆ دەرم بکەش ئالیە کورداد و هەمش دەربە یعنی دەربە دەربی سینۆرێ خۆ دندرێ سپاس یعنی ڕۆلە ئیسرائیل لێ مەسەلەی گەلێک سپاس دەکەم بەڕێز نەواف خەلیل وەڵا ئەمڕۆ مەزڵوم عەبدی قسەیەکی کردووە ئەڵێ پێناچێت تورکیا ئاگاداری ئەو ڕێکەوتنە بووبێ کە لە دیمەشق ئەنجام درا. ئەمە قسەیەکی مەنتقیە یعنی ئێستا بەڕێز وەلیدیش تقریبا بەو ئاراستەیە قسەی کرد بەڵام هەر ئەکرێت تورکیا ئاگایی لە ڕێکەوتنەکەی ئەحمەد شەرع و بەڕێز عەبدی نەبوو بێ کە وردە وردە ئیتر وا لەسەر ئەرزی واقع جێبەجێ ئەکرێن لە شوێنگەلی دیاری کراو. بەهۆریا من دە یعنی دانوستاندنا دەست پێ کرد سلاڤا دەولەت بەخچەلی ji bo ji bo parlementerê dem partî êdî qonaxekî nih. دەست پێ کرد. Ev qonaxa hanê zêde di rojek û şevekê de yan çend meha de zelal nabe wê Tirkî heta ku ji dest bê bêguman wê hewl bide ku destkeftiyê wê zêdetir bin û xwe tim bide xuyakirin serkeftiyê. Lê tiştin hene ji ber Di encama siyaseta ku Tirkiyê kiriye, dewleta Tirkiyê kiriye, kîn û girrê li hemberî Kurda derxistine, êdî wê di ragihandinê de wek Mamoste Welîd got, wê hîn va gotinên kevn bi kar bînin, lê di waqe de êdî vê meseleyê qebûl dike. Wextê peyman hate mizekirin, Erdogan got, peymana di navbera General Mezlûm û Şera de destkeftî hemû Sûriya tê de ye. Newlo tenê jî Hakan Fîdan yek ji kesê ku pir dijayetiyê dike got, Êdî gerekî mafê Kurda bê bê parastin li Sûriyê wekî tedî xwe bide xuyakirin ku mafê Kurda li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ye. Tirkiye cînat neçar e qebûl bike û cînat qebûl dike ji ber her du aliyên yanî misar prosesa aştiyê Newlo bi nagê serî. Lê wê Tirkiye xwe nede xuyakirin ki qels e. Ê baş e berez Newaf, berez Newaf. Eger wa bê ebê em ê ڕازیبوونەی تورکیا، ئەم قبوڵکردنەی تورکیا ئێمە لە عەفرین لە سەرێکانی و لە گرێ سپیش ببینین و بەڕاستی لە بەنداوی تشرینیش پێویست ناکا هێزەکانی ئەحمەد شەرع بێنە نێوان هێزەکانی هەسەدە و گروپە چەکدارەکانی دیکەوە بە هەر گروپە چەکدارەکان چوزانم بکشێنەوە. یان دیارە هێشتا نیەتێکی دیاریکراوی تورکی پێدەچێ هەبێت. Di hemû mufewedatê dinyayê de niha demê dawî de gelek li ser Misirê diyalogê danûstandinê li Kolombiya û li Spanya û li Başûrê Efrîqya û li deverê de yanî demekê dixwe ev mesele dibin. Yanî mumkin e demê pêş de hêzê Emrîka baregehekî xwe yê leşkerî çêkin ku ew di navbera hêzê Sûriya Demokratîk û çeteyê dibin. Ji ber çeteyên bi navê Artêşa Niştimanî heta xeterên ji aliyekî di ser hikûmeta şer e. Ji ber hejmara we hejmara kesê raştinê sîlah bi navê Artêşa Niştimanî ji hejmara artêşa şer a bi xwe jî gelektir in. Yanî ev rastî jî heye. Emrîka jî di vê mijarê de heye û piştgir e û tiştê dibin hikûmeta şer e jî dixwaze ev mesele pêk bên. Wek min got tiştê sereke gil Bakurê Kurdistanê wê ev mesele bibe. Ev navê tê gotin yanî mufewedat yan jî diyalog di bin agir de. Dixwaze li Rojava jî bike û dixwaze li Bakurê Kurdistanê bike. Wek nimûne gê dewleta Tirkî karîba berxwedana Bendava Tişrînê bişkîne, mumkin e mufewedat danûstandin Bakur jî nebana. Karîba berxwedana Şervanên azadiyê li Çiyayê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistana Iraqê bişkîne, ji xwe mufewedat nedibûn. Anha tiştekî یعنی تۆ بەڕێز نەواف ئێستا تۆ ئەو ڕێککەوتنەی کە بۆ نمونە تایبەت بوو بە حەلەب ئێستا تایبەتە بە بەنداوی تشرین و پێدەچێ عەفرین و سەرێکانی و گرێ سپیش بگرێتەوە ڕێککەوتنەکەت بە دڵە بە دەستوخەت یان بە ویستێکی کوردانە تەقریبەن تەواوە بێ؟ A Heleb mirov kare bêje wek amadebûnekî tiştekî din e. Tê gotin di di lihevkirinê de her du taxên piraniya Kurd bi taybetmendiyê xwe yî çandî û civakî tên parastin û niha jî hêzê Heleb ne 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 Rojavayê Kurdistanê ye, bajarekî Sûrî mezin e lê Qebûl dike hikûmeta şer e. Ge her du tax piraniya wa Kurd in, ev jî qebûlkirin û pesendkirina hebûna Kurdayî. Duwemîn, aliyê çandî dibêje ji aliyê çandî û aliyê civatî gerek rêz lê bê girtin û asayîşî li wê dikê dibîne. Vegera Efrîn çêdibe ana hêdî hêdî wê bêhtir zêde bibe. Lê Tirkî naxwaze ji nîşkê de her tiştî bike û ew ew tiştê ge istismar kirî tê dibixesire. Yanî di cîna de ne wek dixwaze dibe û cîna di jî kare wek wek nimûne Efrîn nikare kontrola kesê çete û êdî bike ku derkevin. Lê serê kaniyê kesên wê dikê hene dixwazin derkevin birevin îstixbaratê Tirkî nahêle. Her kaxetekî destê dewleta Tirkî de hebe li hemberî Tevgera Azadiya Kurdistanê û li hemberî Dem Partî û li hemberî Qesedê ge diyalogekî ne rasterast navbera wê û dewleta Tirkî de ye wê bi kar bîne û bêguman Qesed û Rêveberiya Xweser jî çi tiştê destê wan de heye û Tevgera Azadî jî Dem Partî jî ew jî heman tiştî. Mijarên mezin bi mezinbûna doza Kurd û mafê Kurd û ewqa qurbanî bêguman piştî 102 sala ji Peymana Lozan Bawer hêvî dikim di du roja çareser bin lê ez bawer nakim wê di 10 roja û 15 roja bin. Meqûl e. Rewşa Kurd û hebûna Kurd. و هەڤالبەندیا کورد و هێزا دیتنا پێشەرۆژێ لە جەم سەرۆک و رێبەرێ کوردا êk danûstandinê dikin، mufawedata bi Tirkiyê dikin، hikûmeta Şamê wê wê dihêle em dilrehet bin، wê ev qonax tacîdar bibe bi mafê kurdayê bê قەبوڵکردن بێ چەسپاندن. سوپاست دەکەم بەڕێز وەلید، مەسەلەی عەفرین، سەرێکانی و گرێ سپی بۆ ئێمە گرنگە، ئەوەی لە تۆوە دیارە مەسەلەی حەلەب دووگەڕەکە کوردنشینەکە ئاسان چارەسەر بوو بە نزیکەیی، پێم وابێ ئەوەی بەنداوی تشرینیش تەقریبەن شتەکان یەکلایی بۆتەوە، چارەسەر ئەگاتە عەفرین و سەرێکانی و گرێ سپی یان تورکیا بۆی هەیە لەوێ گرفتێک دروست بکە؟ نا یعنی نها وەک برێز نەواب ژی گوت یعنی بڕاستی ژی نە مەسەلە نە دەمە گندەیە مەسەلە یعنی ما عەفرینێ و و تایبەت سەرێ کانیە یعنی سەرێ کانیە ئەو ژی گرێکەتی یعنی نا یعنی ئەگەر عەفرین سەرێ 30% تێد مابوو سەرێ کانی سەرێ 10% کورد پێنج کورد تێد سەرێ کانی نا ئەوە یعنی مشکلاک وەک گوت ژی یعنی یعنی ئەبێ ئاوارەکان بگەڕێنەوە ئەگەر وابێ ئەبێ ئاوارە بگەڕێتەوە. نا ئەگە چ گرێدا یعنی نا تورکیە ئەساسەن و ئەوەی ژی تێخێ یعنی ئەوەی وێ ژی بدەحفینە بالی ڕێکەفتنا یعنی مەسەلەن ئەمێ بێژن عەفرین و ڕەوشەکەی ڕەوشاوەکانم دزانن گۆ قامقامەک لە عەفرینێ تەهدید کردنە ئەو ji terefê ji terefê hikûmeta Şamê yani gor texmîna min divê yani kokayî Kurd ji vê diş Qamişloyî lê yani ew ne wekana em nikarin tedî bêj bê kokayî Kurd çimkî întîma awî ji Şamê re yî ji bo wê jî temsîla me nake yani temsîla Kurd nake lê tevî wilo jî ew wan danîne wek nêta xwe gotin va me yekî Kurd ji wer danî wê de di baweriya min de ewaya mumkin e yani bandorekê bilîz yani bandoreke ji guhertina Gok heye. Meselen em ê bêjin ev ziyanê gok çê dibin di Efrînê de, astengiyê gok çê dibin, penaber meselen derin ana darê wan tê dizîn, yanî malê wan tê dizîn. Evana belkî yanî sînorekî ji vê meselê re deynin. Yanî rehetîkê têxin vegera gelê Efrînê de. Mumkin e vê alîkarîkê dawiya wê de rêkeftinek fermî çê bibe. Yanî rêveberîk ji Efrînê, Efrîn bi xwe ji xwe derxîne. Bi taybet piştî gok niha yanî meselen tu dî Got her du beşên kurdî jî got bigihêne tu mumkin e rewşa Efrînê bi rewşekê wilo cuda bî yanî bi rastî. Lê ne veqetiyayî ji Rojavayê Kurdistanê, Efrîn beşek ji Rojavayê Kurdistanê ne mumkin e gok teamil bi Efrînê re bibe wek çawa bi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re bû yanî. Serê Kaniyê jî û wekî dî jî temametiyayî bi vî rengî tê stendin. Çima em dibêjin bên taybetmendî ji Rojavayê Kurdistanê re ji ber ku coğrafî ji giştî ferstir û momtir e. باش یەک پرس زۆر گرنگە من جۆرێک لە گومانم لی هەیە ئەیکەم بە پرسیار بەڕێز وەلید نازانم ئێوە چۆن لی ئەڕوانن هەستەکەم لە ڕێککەوتنی نێوان هەسەدە و دیمەشق بەڕێز عەبدی و شەرع خەریکە ڕەهەندە سەربازیەکەی ڕێککەوتنەکە ئیتر وردە وردە جێبەجێ کرێ بەڵام هیچ شتێک لەبارەی ڕەهەندە سیاسیەکەی ڕێککەوتنەکەەوە دیار نییە. ئەمە خاڵێکی نەرێنی نییە لە ڕووی سەربازیەوە شتەکان بۆ دیمەشق مەیسەر ببێ بڕواتە پێشەوە، بەڵام لە ڕووی سیاسیەوە هیچ شتێکی وا بۆ کورد نەبینین؟ نا نا یعنی ئەو خالک بەکریە di meselê keftê xala ye didwayê yani yani di gog şere dike yani îtiraf dike mafê Kurd vabûna Kurd yani di wek civaka Kurd di Sûriye giştî de mafê wê destûrî pê îtiraf kiriye na tiştê gog heye nekin ava kêmanî ki gorî mişte fêm kir ev yani ئەو لیژنەیە کە دوێنێ ناوەکانیان ئاشکرا کرا بەڕێز وەلید چۆلی لەبارەی پرسە سیاسییەکانەوە گفتوگۆ لەگەڵ دیمەشق ئەکات؟ دەنگ نا پرس نەدیار حاجی نزانم. ئەو ئەو لیژنەی دوێنێ کە دوێنێ بوویان پێرێ بوو ناوەکانیان ئاشکرا بوو و بەڕێز عەبدی لە چوارچێوەی کۆبوونەوەکەی لەگەڵ شاندەکەی دیمەشقا دوای ئەوە ناوەکان ئاشکرا بوو وتیان ئەم لیژنەیە نوێنەرایەتی با بڵێین ئیدارەی خۆسەرەکە بۆ گفتوگۆکان لەگەڵ دیمەشق. لەسەر پرسە سیاسییەکان و پرسە ئیدارییەکان گفتوگۆکات بۆ جێبەجێکردنی ڕەهەندە سیاسییەکەی ڕێککەوتنەکەی بینی بەڕێز عەبدی و ئەحمەد شەرع؟ نها ev lijneya gok heyî ji aliyê ji aliyê rêveberiya xweser gok hatiye eşkere kirin ya ji aliyê HSD'ê gok hatiye eşkere kirin. Em dizanin ku avaya ji. یانی یا وەک بەردەوامی ji ji rêkeftinê re yî û ev rêkeftin bi taybet Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Yanî heçê ku ketinê lê meselen yek ji endamê vê lijneya gok heyî, vê komîta gok heyî yek jê ji Minbicê ye. Ku bi eslê xwe ji Minbicê heyî, ji Reqayê heyî, heyî ji Hesekê heyî, heyî ji Dêrê hene vê lijnê. Yanî ev bi vî rengî em dibêjin no ev tiştê gok heyî, ev komîta hanê berpirsê gelek xalên ê siyadî ne. Yanî ew ya jî em bêjin heqîbê siyasî, siyadî. Yanî wek meselê aborî ne, meselê perwerdeyî ne, meselê rêveberî ne, meselê eskerî ne. ڕوونە ڕوونە یعنی هەرچی ڕەهەندەکانی دیکەی هەرچی ڕەهەندەکانی ڕێککەوتنەکەی دەیسەیە ئەم لیژنەیە گفتوگۆکە لەگەڵ دیمەشقا سوپاس دەکەم بەڕێز نەواف کاتم زۆر زۆر کەم ماوە لەسەر پرسە سەربازیەکان قسەمان کرد لە ڕەهەندە سیاسیەکەیشی قسەمان کرد لیژنەیەکیش گوایە بۆ مەسەلەی پێداچوونەوە بە دەستور دروست ئەکرێ ئەو دەستورە کاتیەی کە ئیعلانە دەستوریەکەی دیمەشق بۆی هەیە پیاچوونەوەی پیا بکرێ یان ڕاستیەکەی نەخێر ئەحمەد شەرع پێنج ساڵی ڕەبق بەو دەستورە سووریا بەڕێوابات. وەڵا خودێ زانیبێ پێنج ساڵێ دی چی چێ ببێ یعنی ئەو مژارێکی دنێ لێ درەوشا سووری دێ باوەڕ ناکەم تشت bilez bibin han çûna Ehmed Şera Îmarat hinek belkî tiştin erênî jî bixwar bînê ji ber nêzîktiya Îmarat şêweyê dan û standinê vê hikûmetê hinek cudayî bibe alîkar hinek rewşî baştir bibe lê gê di destê şera û hevalî de bi rastî tiştekî nadê tu kesî. Ne, ne Kurd e, tiştek na ti kesî. Ev mentalîteya, ev mentalîte, ev zihniyeta a a Urûbî ya va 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 grûba her tiştê dixwazin ge ew bi xwe bikin. Lê heta niha tiştê bûne ez dibêjim dîsa sînorê hêza xwe nas dikin û sîno û hebûn û hêza rêvebiriya xweser bi mana erênî yanî hêza wînî siyasî jî û ya ya leşkerî jî. Ana piştî rûxandina rejîmê piştgirtiya Rojava Weke nimûne Elmanya ji vê rêvebiriyê zêdetir bûye. Hebûna Amerîka li wê deverê xurtir bûye. Dan û standina Brîtanya bêhtir bûye, hebûna wê jî zêdetir e. Ev ne bi rengekî yanî bi rengekî gelek baş tê bikaranîn ji aliyê rêvebiriya xweser de. Wekî destkeftîkî ji bo Rojavayê Kurdistanê û hemû Sûrî. Madem ev welat em tev tê dijîn, gerekî em pira di nav xwe çêkin, pir dihebin, em dan û standinê bikin da ku em karibin bi pev re bijîn. پشتی پێ پشتی 64 ساڵ یەک شتم پێ بڵێ زۆر بە کورتی بەڕێز نەواف ئەم گفتوگۆکانی کە ئیتر لیژنەکەی دوێنێ ناوەکانیان ئاشکرا کرا لەگەڵ دیمەشقا گفتوگۆکەن ئەگاتە ئەوەی دەستور بە ئەحمەد شەرع بە دیمەشق هەموار بکەنەوە یان نا؟ تێنەگەشتم. دەستور هەموارەکرێتەوە یان هەر بەو شێوەی ئەڕوا کە هەیە؟ لە چوارچێوەی گفتوگۆ سیاسیەکانی بینی کورد لە ڕۆژاڤای کوردستان و دیمەشقا دەستور هەموارەکرێتەوە یان نا؟ ئەڤ دەستوری تشتێ بووی نا نە تەنێ کورد قبول ناکەن bi giştî nayê qebûlkirin. Ev ev komîta çêk derkeve ji ji Kongrê Niştimanî ew wê tefasîlê dî jî bişopîne. Niha du aliya kar dibe. Aliyê leşkerî de şerekî mezin bû, berxwedanekî mezin bi dawîanîn dê hat kirin, di encamê de Do hêzê koalîsyonê û hikûmeta Şamê derbas bûn. Aliyê siyasî dî jî ew jî qonaxekê neh wê dest pê bike. Bi taybet ke Kongrê Niştimanî Kurdî çêbibe û êdî bi yek deng berê xwe bidin Şamê. Gelek spas Newaf Xelîl berpirsî Nawendi Kurdî bo lêkolînەوە لە Bochumî Elmanya spas دەکەم Welîd Çolî بەرپرسی گشتی پەیوەندیەکانی ناوەندی فورات بۆ لێکۆڵینەوە ئێوەش لە قامیشلۆوە لەگەڵما بوون گەلەک سپاس بۆ ئێوەش دەست خۆش. بە دوعا.